Nyob zoo na, nyob zoo tam sim no yog thaum tsaus ntuj lawm yom. Ces kuv yuav rov qab los hais ob peb lo lus nyob rau ntawm tij laug Yeeb Tsim thiab tij laug Tsheej Muas neb na, neb ho txhob xav li cas rau kuv tus ua kwv thiab. Qhov no ces kuv xav kom neb zoo, kuv xav kom neb ua lub neej zoo raws li yav tag los uas kuv twb pom pom lawm na, es kuv twb caum caum neb saib neb los txog rau lub sij hawm no los haj tseem muaj cov neeg sab nraud tseem tau muab neb hais ua dog ua dig. Kuv twb ua kuv daim video ntej, kuv los mus noog neb hais tias yog qhov neb ua ntawd yog tseeb los yog cuav, yog tim tus dab tsi no yom, nyaj neb kuj yuav pom thiab, lossis neb tsis pom kuv tsis paub. Qhov no ces kuv ho rov qab los teb rau neb hais tias kuv kuj pom thiab paub qhov tseeb. Tos kuv noog kuv daim ua ntej ntawd li ntawd los yog kuv saib tus duab uas qhov qhia video uas neb ua ntawd na es lub koob thaij nyob rau hauv tsev caws pom ntawd, kuv saib tus neeg no ces nws zoo li neeg qaug cawv. Tij laug Yeeb Tsim na, kuv saib tij laug Yeeb Tsim koj ces zoo li tus neeg qaug cawv no ces kuv thiaj tsis paub, tiam sis luag tej luag muab tham ua dog ua dig hais tias koj yuav ntaus tij Tsheej Muas, los tij Tsheej Muas yuav ntaus koj, lossis koj ho hais tias tij Tsheej Muas muab cov nyiaj xa tim ub los noj tag. Lawv mas lawv tham mus raws tus qauv li no, ces kuv muab saib mus saib los kuv thiaj muab xav tias yog vim li cas tiag, rau qhov neb cov lus hauv daim video neb tso ko nws tsis muaj lus na yom, tsis muaj lus nws ntsiag nti xwb no ces tsuas pom tus duab khiav khiav tos khiav khiav tos li no xwb yom. Ces kuv yeej tsis paub meej na yom, kuv tsis paub meej ces kuv thiaj li los mus tham raws li uas lawv lub qeb uas lawv tham, lawv tej lus lawv tham ntawd. Tab sis los txog rau hnub no, tam sim no hmo no no ces kuv paub qhov meej thiab qhov tseeb uas raws li kuv pom kuv ob lub qhov muag ntsia daim video ntawd mas nws yog cham zoo li uas tij laug Rhawv Lauj ntawd nws yog ib tug neeg qaug cawv, rau qhov lawv muab tuav ces zoo li tus neeg qaug cawv, tiam sis lawv ob peb leeg lawv los muab tham no ces cov lus ces nws mus tsis raws li qhov ntawd na, mus tsis raws li qhov kuv xav ntawd ces kuv thiaj tau los noog neb ob tug ua kwv ua tij hais tias yog tim dab tsi tiag es ho sib ntaus, yog tim dab tsi tiag es tij Rhawv Lauj ho nkaug nrig lub tog. Kuv thiaj tau los noog neb li ntawd yom. Tiam sis neb txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv tus ua kwv kuv nyob qhov no los kuv tsis paub hais tias yog tim tus dab tsi. Neb txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Ces kuv ho los hais rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg thiab tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no hais tias qhov nkawd ua daim video pom nyob rau hauv tsev es sib sib chua ntawd na yom, sib sib chua sib sib ntshuab ntawd na. Daim ntawd ces kuv saib tus neeg ces yeej yog neeg qaug cawv qaug npias lawm. Tiam sis luag tej luag muab tham los ho txawv lawm na. Ces zaum no kuv paub meej meej hais tias qhov ntawd yog qaug cawv qaug npias xwb thiaj li ua li ntawd. Kuv yeej paub meej tom ntej tuaj hais tias kham na nkawd tsis lam muaj qhov hais tias yuav sib ntaus ib zaug li, yog qaug cawv thiab qaug npias lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj tau los noog daim video ua ntej li ntawd yom. Ces los qhia meej meej rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom kwv tij nyob rau txhua qhov chaw na. Qhov no tsis yog hais tias nkawd yuav xav xav sib ntaus, tsis yog ib tug yuav khib ib tug yuav ntaus. Qhov no nws tsis yog li ntawd. Nej mus saib daim nkawd muab tso tawm ko lossis lawv muab tso tawm ko na, ntawd nws tsis hais lus es nej paub cov lus yuav mus li cas mas. Nej tsom tus duab nej hais raws cov duab xwb yuav cas hais tau. Kuv tsom tus duab mas yog duab qaug cawv qaug npias os, mas kuv thiaj hais tsis tau hais tias yog li cas tiag no kuv thiaj noog. Tiam sis hnub no kuv paub lawm hais tias nws yog qaug cawv qaug npias xwb. Kuv hais meej meej no li no hais tias peb tib neeg yog tias peb qaug cawv qaug npias ces peb yeej zoo nkaus li tij laug Yeeb Tsim ntawd na. Thaum koj qaug cawv qaug npias lawm koj xav ntaus kiag ib tug xwb, puas yog? Nej xav puas yog li no? Raws li kuv pom ntau peb cov kwv tij Hmoob mus haus cawv haus npias ntau no ces nws kheev hom mus li ntawd na. Kuv qhia meej meej li no, Nyob rau ntawm kuv tus kheej no ces kuv yeej qhia rau nej hais tias npias thiab cawv kuv tsis haus na, npias thiab cawv kuv tsis haus. Yog hais tias saj no mas kuv tau saj me me thiab os, tab sis kuv yeej paub hais tias qab li cas lawm. Ho yog yuav kom haus no mas kuv tsis haus na, tsuas yog saj ua tshuaj xwb. Qhov no ces yam li muaj mob rau hauv yus lub nrog cev no ces yuav tau saj los ua tshuaj xwb. Mas kuv yeej paub tias npias thiab cawv qab li cas lawm na yom. Kuv yeej hais meej meej tias thaum kuv me los txog loj luaj li no kuv yeej tsis tau haus cawv hais tias yuav haus cawv qaug ib zaug li no. Yog saj qhov hais tias qab li cas no mas kuv saj thiab os, yeej hais meej meej li ntawd. Ces kuv hais meej meej no rau koj tij laug Yeeb Tsim thiab nyob rau ntawm tij laug Tsheej Muas, neb los ib yam, neb ob leeg huv si os, ob leeg huv si os. Zaug no mus no ces neb tsis txhob mus haus npias haus cawv na. Tus npias thiab tus cawv no nws zoo li cas? Nej puas hnov leej twg hais li cas rau nej? Nws hais tias ua ib qho tsis zoo rau yus lub siab lub ntsws, thiab ua ib qho tsis zoo rau yus tej phooj tej ywg. Uas thaum koj muaj ib qho kev ntshaw siab me ntsis ces koj los mus haus tau tus npias thiab tus cawv no ces thaum ntawd koj qhov kev kub siab no koj yuav ua tawm tuaj rau tus ntawd. Koj yuav tsum paub xav li no. Yeej muaj tseeb na, raws li kuv pom peb cov kwv tij es haus cawv haus npias no ces nws yeej li ntawd. No ces kuv los hais rau neb ob tug ua tij, neb txhob mus haus dej haus cawv na, lossis haus npias. Yog neb yuav haus ces los mus haus dej qab zib xwb. Dej qab zib nws thiaj li pab tau neb qhov uas neb tsis muaj kev sib cav sib ceg thiab tsis muaj qhov kev uas los mus sib liam koj liam kuv ib yam li luag tej luag hais li ntawd na. Kuv yeej tsis muaj tiag, thaum kuv haus npias haus cawv, kuv qaug npias qaug cawv tuaj lawm thaum ntawd kuv muaj lawm. Raws li kuv pom na, tsis muaj li os, tsis muaj tab thaum ntawd lo lus yus yeej tsis xav hais thiab tsis yuav hais tawm hauv yus lub cev lub qhov ncauj no tuaj ces nws yuav txhaum na. Luag tej niaj hnub piv txoj lus hais tias koj noj yam uas nkag mus rau hauv koj lub qhov ncauj mus rau hauv plab lawm nws tsis txhaum, yog yam tshuaj tuag no ces nws thiaj txhaum xwb na. Tab sis tshuaj tuag ntawd kuv qhia meej rau nej hais tias yog nej noj ntau ntau lawm no ces nej tsis tuag thiab os. Raws li tej hmab tshuaj tuag nyob pem tej hav khaub na kuv hais cov tshuaj ntsuab xwb, ho yog hais txog tej tshuaj teb chaws ua na, tej tshuaj teb chaws ua mas kuv kuj tsis paub. Tiam sis cov tshuaj ntsuab nyob rau pem hav khaub es uas nws tuaj nws pem hav khaub es tshuaj ntsuab ntawd no mas, cov ntawd mas nws yeej tsis tuag na, yog nej noj ntau ntau nws yeej tsis tuag, nej muab coj los ua zaub noj twb tsis ntshai li. Qhov ntawd no ces tos li kuv paub li ntawd los tej tsiaj tej txhu tej no ces peb yeej muab ua zaub rau nws noj na. Ho peb tib neeg no ces tsis tau sim hov tias yog noj ntau yuav ua li ntawd los noj ntau nws yuav ua li cas rau peb thiab. Qhov no kuv kuj tsis paub thiab tsis tau sim qhov no, tab sis kham na li os koj noj ntau los nws yeej tsis tuag na. Ces kuv los hais no rau neb ob tug ua tij xwb. Yog tias kuv twb paub qhov meej thiab qhov tseeb lawm ces kuv kuj yuav tsis hais neb li cas, kuv tsuas hais txhawb rau neb qhov zoo xwb. Kuv yeej caum neb na, kuv caum neb, kuv yeej nrog nraim neb, saib rawv neb tej video ntej txhua zaj huv tib si na. Tej zaum neb xav tias kuv yuav tsis saib, tej zaum neb xav tias kuv yuav tsis pom, tab sis mas kuv yeej saib yeej pom. Raws li peb yog ib co kwv tij neej tsa, peb yog ib co phooj co ywg uas nyob rau saum YouTube no, tsim nyog peb yuav tsum sib txhawb, koj txhawb kuv, kuv txhawb koj, qhov no mas thiaj yog qhov vam meej nyob rau ntawm peb cov kwv tij, cov kwv tij Hmoob uas hu ua Hmoob no na yom. Tiam sis kuv los hais ib qho li no hais tias ib txhia no ces peb Hmoob no ces nws phem phem na yom, ces ib txhia ces txhawb yus, tiam sis ib txhia thau yus, ib txhia tuaj cem yus. Qhov no mas kuv hais tsis tau hais tias kuv yuav yog tus cem leej twg los leej twg yog tus cem kuv na. Tej zaum nyaj yuav tsis tau muaj leej twg cem kuv li, Tab sis raws li kuv pom no ntau tus no ces muaj tej neeg tom tej los mus cem nws na, qhov no kuv pom li ntawd. Sib cav sib ceg tsis paub muaj hnub xaus li nyob rau saum YouTube saum huab saum cua no. Tab sis kuv qhia meej meej rau nej hais tias nyias nyob nyias ib qho es koj mus sib cav sib ceg li ko es nws zoo dab tsi rau koj, zoo dab tsi rau kuv? Yeej tsis zoo li yom, tsis zoo li. Koj txawm cem kuv npaum twg los yeej tsis ua li cas. Koj yeej ntaus tsis tau kuv, kuv txawm cem koj npaum twg los yeej ntaus tsis tau koj. Koj yuav tsum paub xav li no. Tab sis ib txhia tib neeg lawm npau taws kawg na, yog hais tias koj cem nws rau saum no lawm no ces nws tsis nyob ze koj no ces nws ua tsis tau cas rau koj. Tiam sis nws tos ntsoov koj tuaj txog ze rau ntawm nws, nws yuav ua li cas lawm yom? Qhov no kuv tsis paub hais tias nws yuav ua li cas, tab sis tej zaum nws yuav ua li cas rau koj ntag. Ces peb tib neeg Hmoob ces nws muaj lub siab nws mus li no. Txawm luag tej mab tej suav los tej zaum kuj ib yam na. Ces kuv thiaj xav tias peb los ua qhov zoo thiab peb los hais qhov zoo xwb, peb txhob los mus hais tej qhov phem, tej qhov dog dig li ko. Kuv yeej xav li no mas hais tias kuv yuav mus cem leej twg, tiam sis kuv muab xav hauv kuv lub hlwb no tias kuv twb yog neeg thiab, lawv twb yog neeg thiab, koj muab lawv cem dab tsi? Qhov no koj cem tsis tau na. Yog koj los mus ntuas thiab los mus noog hais tias koj ua li no ua li no tsis yog lawm, li no mas tau, tiam sis koj los mus cem tias nyuag dev no, tsa has li kuv no, tsa has li lawv cem kuv tias kuv mas kuv lub npe hu ua Ntxawg no, kuv hu Ntxawg xeem Lauj no. Lawv tuaj cem kuv tias tsov tom Ntxawg Lauj ko, cas yuav tsw ncaws taw yuav lim hiam tes neeg ua luaj li. Tsawm li no rau kuv mas kuv kuj npau taws hauv kuv siab no tuaj thiab os. Tsis lam yog tias kuv yuav nyob nyob li no lawv tsawm kuv es kuv yuav nyob kuv twj ywm los yom. Tsis nyob twj ywm li. Kuv xav los kuv lub siab tias tam tseeb kuv tsis muaj qhov ncauj qhov ntswg qhov muag pom, lub siab tsis muaj chaw xav. Kuv lub ncauj hais tsis tau lus, lub qhov ntswg tsis hnov tsw li cas, lub qhov muag tsis pom cas. Tej tes taw no tsis paub yoj, tsis paub mus kev, tsis paub ua mov noj ua zaub noj cas, yuav cia koj muab kuv cem ua dog dig li ko. Kuv npau taws kuv siab tuaj ces kuv hais li ntawd ntag. Ces kuv yuav los mus qheb ib daim video, kuv yuav los cem koj thiab, rau qhov koj cem kuv lawm li ntawd na yom. Tiam sis kuv qhia meej rau nej li no tias yog ib tug tib neeg twg cem nej, nej nyob twj ywm, nej tsis tag nti, tsis tag hais ib los li, nws yeej tsis ua li cas tsis khi rau nej li. Tiam sis yog tias nej cia li mus cem nws thiab mus hais nws thiab no ces muaj ntau na. Ces peb tso tseg txoj kev uas sib cav sib ceg nyob rau saum no. Thiab kuv rov qab los mus hais tshuam ib qho rau ntawm uas tij laug Tsheej Muas na, koj ua li ko yeej yog kawg lawm. Koj hais li ko yeej yog kawg lawm. Kuv twb los mus saib koj cov video koj hais tag lawm na, ces yeej yog kawg, yog ib yam koj hais kawg li na. Ho nyob rau ntawm tij laug Rhawv Lauj los koj kuj rub lub siab ntuj ntev thiab, koj los nrog tij laug Tsheej Muas nyob los koj ua lub siab ntuj ntev thiab koj, tij laug Tsheej Muas ua yam dab tsi los koj ua yam dab tsi. Koj tsis txhob mus ua dog dig na. Kuv hais meej meej tias tso tseg txoj kev haus dej haus cawv, haus npias na. Qhov no tsis yog ib qho zoo rau ntawm koj thiab ntawm kuv ntawm peb txhua tus tib si. Yog li no ces koj tso tseg txoj kev no na. Ces kuv tsuas los hais me me li no xwb es yog tias lwm hnub es tias muaj sij hawm no los peb ho los sib tham dua thiab. Es txij no tod mus no ces tij laug Rhawv Lauj na, koj yuav tsum tso tej npias no tseg na. Yog hais tias koj tsis rov qab mus yuav koj tus poj niam lawm, ces av tsis los mus nrhiav ib tug poj niam rau koj. Ho yog tias koj yuav rov qab mus yuav no ces cia li rov qab mus yuav xwb, qhov no zoo tshaj nyob rau ntawm koj. Kuv yuav tsis yuam tias koj mus yuav koj tus poj niam qub, los kuv yuav tsis yuam hais tias koj mus nrhiav dua ib tug tshiab. Qhov no nyob ntawm koj lub siab xav, koj xav tau li cas los koj ua li ntawd na. Yog hais tias koj mus nrhiav tau ib tug poj niam los tsa cuab yim neej rau koj no los haj yam zoo tshaj. Qhov no kuv twb pom koj lub neej nce lawm os, tam sim no pom koj lub neej nce lawm, nce ib theem lawm ntag. Yeej qhia meej tias thaum thaum koj niam koj txiv yug koj los txog rau lub sij hawm no, ces nws yeej tsis zoo li zaug no li na, nws yeej txawv lawm na. Ces zaug no ces nws twb nce ib theem lawm ces koj siv zog zoo li theem ntawd koj siv zog nce ib theem thiab. Qhov uas kuv kom koj siv zog nce ib theem no mas yog koj mus nrhiav ib tug poj niam los nrog koj nyob los tsa lub cuab yim neej rau koj. Yog hais tias peb muaj cov kwv tij nyob rau sab Meskas teb lossis sab Nplog teb Thaib teb hauv twg kuv tsis hais, es muaj tej me tub, muaj tej me ntxhais uas nyiam nyiam koj es lawv yuav los tos koj mus nrog lawv nyob no los ab tsij mus na. Qhov no kuv txaus siab rau koj mus, hais tias kuv vam thiab cia siab hais tias tseem muaj kuv ib tug kwv tus tij mus nyob rau sab Meskas teb lossis sab Thaib teb Nplog teb, kuv tseem yuav tau tuaj saib tuaj xyuas na. Ces kuv qhia meej meej li no rau koj li no xwb, ces koj txhob xav hais tias kuv hais li no ces ho yuav tsis hum koj thiab. Koj yuav tsum xav hais tias kuv hais li no, koj txawm yuav ua li no los ua, koj tsis ua los kuv xij nyob rau ntawm koj. Ces kuv paub qhov tseeb thiab qhov meej hais tias neb daim khej video ua ntej uas lawv muab tso tso tawm uas hais tias tij Tsheej Muas liam hais tias koj ntxias niam tij, koj tham niam tij, muaj siab rau niam tij, ho koj ho hais tias tij Tsheej Muas muab koj cov nyiaj noj tag li 3000 ntawd, 3000 tawm ntawd na. Ces kuv paub meej hais tias neb daim video no nws tsis muaj tseeb, qhov no yog qaug dej qaug cawv lam tau lam hais ua dog ua dig xwb. Ces kuv yeej paub tias cov neeg qaug cawv no ces nws yeej hais ua dog ua dig xwb na. Ces li ntawd xwb, kuv tsuas los tham me li ntawd xwb es siv zog npaj koj lub neej mus lawm saum toj na, kuv ho tseem yuav tuaj saib koj, kuv tseem yuav tuaj saib koj hais tias muaj ib tug kwv tus tij nyob rau yav nram qab teb ko na, nram qab teb ko ces kuv nyob qaum teb lawm os ces kuv tseem yuav npaj siab tuaj saib koj tus ua kwv ua tij thiab saib tij Tsheej Muas nej ob leeg huv si na. Yog tias koj nrhiav tau lub neej zoo ua nyob rau nram ko lawm no ces kuv ho tseem tuaj saib koj, ho kuv ho tseem yuav npaj siab tuaj mus saib tij Tsheej Muas thiab na. Tab sis mas kuv kuj tsis paub tias tij Tsheej Muas puas txais tos kuv los tsis txais, qhov no kuv tsis paub. Tiam sis txais tsis txais los qhov no lwm hnub yog tias kuv tuaj no ces kuv mam li hais rau nws saib nws puas txais kuv xwb. Yog txais no los kuv tuaj, ho yog tias tsis txais no los kuv txawm tuaj los kuv tsuas tuaj ib vuag dhau kev li ntawd xwb. Ces peb los sib ntsib li ntawd xwb na. Nyob zoo.